Yaarot Dvash in ipi ti asei em? Mi khat chun Sabbath, Hilkhot Sabbath ajil lou ahile apalkeh ding hetsa ahi ti chu. Apalkeh teitei ding ahi ti chu. Chujeh a chu Sabbath halakha hi gel poimo ngai intin, gel khoh ngai intin, Sabbath hi eiho dinga ima jouse u hintin. Chukit jongle tuchung Sabbath hi, Sabbath Rabbi Yechezkel Levinstein in asei banga chu, tuchung Sabbath toh Sabbath kit hi matah a lalut ding, geitah a lhah ding. Ajeh chu ipi ham itile, nikho jouse in koppi anei u. Sunday in Monday toh kikop ta, Tuesday to Wednesday, Thursday to Friday, Saturday in koppi anei lou. Achuti phat na Saturday, Sabbath ni hi nopmo asa in Pathen koma kiphin ahile Pathen in Am Israel te ape ti chu. Chujeh a chu nangin jong Sabbath nikho chu naloupi bol a, nalahlut vah a, nalhahdoh gei ahile Sabbath sao nasuhsao e chu. Sabbath nasuhsao laisea chu Sabbath a dinga hi akoppi ihi jeh uva chu ama tailou eipanpi thei ding umpoi ti chu Rosh Hashanah ni tengle. Chujeh a chu Sabbath lahlut vah ding, lhah gei ding. Yaarot Dvash in asei banga chu, אפשר ללמוד גם בסעודה, כל סעודה, סעודה le ראשון, שני, שלישי, רביעי inei u, Sabbath ni a סעודה. Hiche ho jouse lah a chu Sabbath, סעודה le halakha ni ni ham, thum thum ham jil in lang. Ajil pat nailou nahi ahile, tu Sabbath gei a ana bol khalou nahi ahile, tu Sabbath a pat in bol in lang, Sabbath le halakha ni ni, Sabbath katin, an neh le, nilhah an, jingkah an, סעודה שלישית. סעודה שלישית, סעודה le chun, halakha ni ni thum thum beh jil in lang, ahilou ahi jongle, ana jil jingsa, ana bol jingsa nahi ta le, hap be in lang, thum bou ana jil nahi le, tuni a pat in, tu Sabbath a pat nga jil in lang, nga bol pan in lang. Ahilou ahi jong פרשת השבוע, sim kilhah uvin lang. Khat in עליה ראשון sim uvin lang, khat עליה שני sim uvin lang, kilhah le uvin lang ti chun. Chuti ahile chun, Sabbath ni, Rosh Hashanah hung lhung, Rosh Hashanah ni tengle chun, loi rohei tah nakisem ahi ti chu. Ipi asei diu Sabbath ni, Sabbath nalahlut vah, Sabbath nalhah gei ahi jeh a chu, naloupi bol tin ahi chu. Naloupi bol ahi tah jeh a chu Sabbath in nahung dinpi ding ahi ti chu Rosh Hashanah ni tengle. פרשת כי תבוא. פרשת כי תבוא hi ipi a kipan ham iti ahile Bikurim, מצוות ביכורים. Gamasa Pathen koma hin choi ding. Mi khat chun ahon lei a פרי, theiga louga amu ahile, ahoitah amu ahile, hung ga masa penpen, aphung agavet ahile, atheiga phung agavet ahile, aga masa penpen agamudoh ahi chu. Amu intin, siman abol ding, sign abol ding, amelchihna abol ding intin, ti chu, בשביל ביכורים. Hiche hi Bikurim a ding ahi, tia, sign aga, melchihna akoi ding ahi ti chu. Chukit jongle hiche Bikurim hi lou bol te a ding bou hilou hintin, lou bol te a ding bou hilou, lou bol lou pa, nahon, in nei a, a inkom, ahon a, thingphung ni keh, thingphung ni a pat a chunglam sese. Ho chu, aganeh thei thingphung ni a kona chunglam sese chu Bikurim hin choi ngai hintin. צריך להביא מינימום שתי עצים. Thingphung ni. Thingphung ni ho jong chu agamga sagi ho bou. Agamga sagi ho chunga bou hung kichoi. Agamga sagi tailou ho jong chu phung ijat nei jongle chun choi ngailou. המביא ביכורים, שומע בת קול, כן תזכה לשנה הבאה. Tunlhah i dinpi diu chu, i topic diu chu hi ahile, שומע בת קול, koitabang Bikurim hin choi a, ga masa Pathen a dinga Jerusalem a hin choi a chu, בת קול ajah ding ahi ti chu, בת קול chu vana pat a ogit. Ipi ti hung kisei ding ham, vana pat a ogit chun. כן תזכה לשנה הבאה. Tukum a nan choi bangin, kum kit jongle hin choi kit in. להתראות. Tukum a nan choi bang banga, kum kit jongle nan choi ding ahi, tia hi בת קול ahung gingin, phatthei ahin boh ji ti chu, Bikurim choi ho chu. Ipi ham aloupina? מצוות ביכורים chu ipi ham aloupina? Pathen in, hiche מצוות ביכורים jal a hi leiset asem ahi ti chu. Pathen in leiset avetna ahile, hiche מצוות ביכורים jal a hi Leiset asem ahi ti chu. Reshit